Nyob zoo os, zoo siab txais tos nej los rau kuv Ali Channel. Hnub no kuv coj peb mus saib yim tug ciam teb ua ke nyob rau ntawm teb chaws thiab teb chaws. Yog hais txog ciam teb, tej zaum koj yuav xav tias cov ciam teb yuav tsum tsis pub neeg hla mus mus los los ywj siab, thiab yuav tsum muaj tub rog zov zoo zoo tas li. Tab sis yim tug ciam teb ntawm no nws tsis yog li cov ciam teb uas koj tau pom los lossis yog koj xav cia. Yog tias koj npaj tau lawm los peb sawv daws mus saib yim tug ciam teb ntawm no ua ke. Thib ib ntawm no yog tus ciam teb American thiab Canada nyob rau hauv lub tsev saib ntawv hu hais tias Haskell. Yog koj mus saib ntawv rau hauv lub tsev saib ntawv no, tsis yog tias koj yuav tau saib ntawv dawb xwb, tiam sis koj yuav tau mus rau txawv teb chaws yam tsis siv passport. Koj xam maj mus rau teb chaws Canada thiab teb chaws America tau ywj siab ib yam li koj xav. Ib yam li koj pom ntawm no, sab laug yog teb chaws Canada, sab xis yog teb chaws America. Tus ciam teb zeeg ob ntawm no yog tus ciam teb uas kem lub teb chaws Malaysia thiab lub teb chaws Indonesia. Kuj yog ib tug ciam teb uas zoo nkauj thiab tsis muaj tub rog zov nruj nruj ib yam li lwm tus ciam teb uas nyob rau lwm lub teb chaws. Tus ciam teb thib peb ntawm no yog nyob rau ntawm ob lub pov txwv Diomed, yog tus ciam teb ntawm lub teb chaws Russia thiab lub teb chaws America. Zoo ib yam koj pom ntawm no, sab laug yog lub teb chaws Russia, tab sis lub pov txwv sab xis yog lub teb chaws America. Ntawm ob lub pov txwv no lawv kuj pub yus mus tau rau lub sab tid los rau lub sab tim no ywj siab, tsis muaj tub rog zov ib yam li lwm thaj chaw los yog lwm tus ciam teb. Tus ciam teb thib plaub ntawm no yog nyob rau ntawm tus duab puab Tswv Yexus, nyob rau saum lub roob Andes ntawm ciam teb teb chaws Chile thiab teb chaws Argentina. Zoo ib yam koj pom ntawm no, teb chaws Argentina nyob rau sab laug, teb chaws Chile nyob rau sab xis. Thaj chaw ntawm no kuj yog ib thaj chaw thiab ib tug ciam teb uas tsis muaj tub rog zov, tab sis ua ntej yuav mus txog thaj chaw no kuj tsis yooj yim kiag thiab, vim tias txoj kev phem thiab nkhaus heev. Nyob rau lub caij nruab nag, cov nas thoo thiaj yuav tuaj mus nyuaj heev ua ntej yuav txog thaj chaw no. Thaj chaw thib tsib ntawm no yog lub rooj Phoenix ntawm peb lub teb chaws xws li teb chaws Australia, Slovakia thiab teb chaws Hungary. Thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj thiab haiv neeg ntawm peb lub teb chaws nyiam tuaj zaum sib tham pem ntawm qhov chaw no. Thiab tseem ceeb ntawm thaj chaw no kuj tsis muaj tub rog zov nruj nruj ib yam li lwm thaj chaw uas nyob rau lwm lub teb chaws thiab. Thaj chaw thib rau ntawm no yog ciam teb ntawm teb chaws Kaus Lim qaum teb thiab Kaus Lim qab teb. Zoo ib yam li peb tau hnov hauv xov xwm, lawv yuav hais tias Kaus Lim qab teb thiab Kaus Lim qaum teb sib ntxub heev, yeej tsis muaj hnub ob tug thawj coj yuav tuaj sib ntsib, tiam sis tiag tiag kuj tsis yog li ntawd. Ob tug thawj coj ntawm ob lub teb chaws no kuj sib raug zoo, thiab kuj muaj tej hnub nkawd kuj tuaj sib tuav tes, sib tham pem ua ke ntawm thaj chaw no thiab. Thaj chaw thib xya ntawm no yog ntawm tus ciam teb Pakistan thiab tus ciam teb teb chaws India. Nyob rau lwm thaj chaw yuav muaj tub rog zov txaus ntshai heev, tiam sis ntawm thaj chaw no ho txawv ntawm cov chaw uas nyob rau lwm thaj chaw. Txawm tias thaj chaw no yuav muaj tub rog nyob coob, tiam sis lawv tsis ua nruj ua tsiv, lawv tsuas yog nyob ua ke lom zem, thaum tsaus ntuj lawv yuav tuaj taug kev ua si nyob rau ntawm thaj chaw no, thiab cov pej xeem tag nrho ntawm ob lub teb chaws yuav tuaj saib, nyias tuaj ua txhawb dej siab rau nyias lub teb chaws nyob rau ntawm thaj chaw no. Ob lub teb chaws no muab hais tau hais tias yog ob lub teb chaws uas sib raug zoo heev. Tus ciam teb thib yim ntawm no muab suav tau tias yog ib tug ciam teb uas ywj siab tshaj plaws. Tus ciam teb ntawm no yuav muaj ib tug laj kab kem, cov tib neeg nyob rau ob lub teb chaws ntawm no yuav tuaj ua si ntawm no. Puag thaum ub, cov tib neeg ntawm ob lub teb chaws kuj tau tuaj ntaus npas, tuaj ua kev lom zem nyob rau ntawm thaj chaw no. Cov ciam teb uas zoo zoo ib yam li ntawm no tsis tshua pom muaj. Xuam ntau lawv tsis tshua tso lawv cov pej xeem tuaj ua si ywj siab ib yam li tus ciam teb ntawm no. Tus ciam teb ntawm no yog nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas thiab Mexico.